Evo naših zločestih sestrica. Gospođo Novak, gospođo Lončar. Dobar dan. Kako ste? Što ovaj manijak radi ovdje? Ne znam. Što radiš ovdje? Ti ne bi trebao biti u zatvoru. Pustili su me. Hvala na brizi. Tako da, žao mi je, moje dame, ali plan vam nije upalio. Blanka me zvala da dođem ovdje. Gdje je ona? Da? Što se napravio Blanki? Blanka mi je posudila svoj mobitel da napišem nekoliko poručica. Šta kažete? Jesam dobro izimitirao njeno dopisivanje. Razmišljao sam još možda dodati draga, ali mislio sam da bi to ipak bilo možda malo previše. Ja nemam vremena za ove gluposti. Idemo, Paula. Kuda? Baš lijepa šuma, što? Mislim da bi vas ovdje mogao ubiti.